Nandi muchunjo jwa kiama kia UDA utinite wita na mbere ntere mwanya mwanya Kenya, nkiama ya kiama kinene niugite ibakenete ni uria mantu yethirite agiita na mbere, bakiongera kuuga kwithirite nindi kinya kukioneka kana ibakathite njuri ya mianka na ithurano na IEBC kiri gwitithia na mbere muchunjo uyu. Akiaria seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki naugite baria bonthe betithitie na mbere wagagia bwa gacakaca ntuku irue baketha bakiukairua itagaria ria kiwatho arethirite kinya akimenakia makarika yarethirite akiumira ntere cia Mara na kinya Tharaka yegie wamba bakura. Agethina kana nenda tuthie tukiotanira na mwandiki wetu wa ndeto, Boniface Mongera, imwe kwa imwe kuuma muciini munene wa Nairobi, ethire tutararakia nkuruki uria mantu ethirite nindi agita na mbere na uge bwa akiama ba UDA ni buriku. Boniface Kithano Mbigo no ethire tutararakia ni ati bu mantu ethirite agita na mbere ntere iu. Right. Ibwega bwana Phineas, ngukugata imwe kwa imwe ndi ruti rwa Nairobi kiri headquarters kana obisine cia kiama kii kia UDA. Na ngikureta ng'ana mpu kiria gitindite kwithirwa gikienderea guntune guku ni ati aja gutithiritwe kwina shughuli inyingi, nontu shughuli naria cithirwe cikienderea na gukwithirwa kwiringwa kura. Ngugi nene antune aja ni aria bakwithirwa bagita ripoti ni atia, nteto iu kwithirwa igita na mbere ntere mwanya mwanya, na kuringana na mukariri wa nkiama ya ithurano kiri gikundi kana kiama kii kia UDA, bwana Anthony Mwaura naugite process kana uti na mbere bwithiritwe bwi sawasawa kiri ntuku ya narua, na kou kukari na kirigichi kidogo kidogo na aria, lakini auga mung'ana jwa 99.9, nteto iji numbite kwithirwa itite buthongi kiri ntere mwanya mwanya, lakini auga kiri ntere gutombera kwithirwa kwithika ithurano biu binini, for instance, rutere rwa Turkana, rutere rwa Kakamega, rutere rwa Narok, na rutere rwa Butula, gukethirwa kwithika ithurano biu binini ntuku ya ruuju kiri rutere rwa Narok, na gukethirwa kwithika ithurano binini rutere rwa Turkana, Kakamega, na inya Butula rutere, tariki 19 ikethirwa i ntuku ya Jumamosi. Na kwou akita itumi uga gitumi gikinene ni uria kwina thina ya maguta aja nthigurune, na kwou gukinyithia ngari ciao guntu kuria na gwiki into biu gutumite nteto yumba kwithirwa iria gukarika. Na kwou, na guntu kungi na gukwithiritwe kwina gukuringana nkundi, gukunyana kidogo, na minga mingi ikaendwa kidogo aja na aria. Na ugite nteto iu kumba kwithirwa itegerwa na baria bakethirwa begwatikana bakethirwa beretwe aja na bajukirwe itagaria ria watho. Itukwaritie kinya na senator wa kaunti ya Tharaka Nithi, bwana Professor Kithure Kindiki, na twenda kumenya gukethirwa gwikarika atia kindene kaunti ya Meru na aria murwiri umwe giti kia murungamiri wa ekuru kana women rep ombire kwithirwa agitetera ungi na kura cienderete. Na kwou ki Professor Kithure Kindiki na atucokerie na atwirojo na kwou bwana Phineas no butegerwa Professor ombire kwithirwa akiuga. Ntugwete ripoti cia gukwirikana gukwina makaratasi ntere imwe cia Tharaka, na maratasi maandikitwe mariitwa ma antu na baringiritwe kura. Na gukwirikana ndeni ya area ya Ganga, igukwina thina kidogo mwanka antu barugamia uringi bwa kura, nontu ibakwona ngugi iria ikwenderwa yogo, i ngugi yumba kuthukia maumithio ma kura iria ikuringagwa. Na kiama already kiambiritie kurutha uchunguzi, kinya kethira mwanka thaa ino gutiri complain iretetwe ndeni ya kiama formally. Kwogu ituku advise kana itukwakirira ahusika kana alalamishi baria baumba kwigua bakimenyaga buria gukarikire Maara na ntere cia Tharaka, baandike, nontu katiba ya kiama iriuga kamiti ya disciplinary committee ya kiama itiumba gukara nthi ithikiria kethira gutina mulalamishi. Seneta, kwi untu bumirire rutere rwa Meru butonekana kairi. Ithurano bienderete kana antu baringa kura, baria bocindana kiri giti kia murungamiri wa ekuru women rep, umwe aitaitira ungi na bakethania, na buga bendere. Na kura antu bene no benderete kuringa ntere mwanya mwanya. Situation iji nandi buka bwamisolve atia, gwakarakarika atia? Twina ripoti inu ya kwamba imunthi kura ikiringagwa, baria bakuromba giti kia women rep ndeni ya kaunti ya Meru ibetiganirie. Na ikari ugu, babati gukurukira agent bao, beera returning officer, na returning officer akamenya buria akarutha, nontu sheria ni kumwitigiria buria aumba kurutha riria kwina antu kugwatanira Kura ikendeleaga. Kwogu ntikwenda kwaria nontu nti returning officer, na itua riria returning officer wa Meru akanenkanira, no mwanka rije Nairobi. Kwogu ntikwenda kwaria nkara ta nkwathira returning officer buria akarutha, no lakini guti na thina antu bakigwatanagira, nontu ibo bakuromba iti, na utibarasimithia gutarirwa kura batakwenda gutarirwa, nontu kura ciao ti cia returning officer, ti cia kiama, kura icia baria bagucwaga iti. Ukaigua batikwenda itarwa, ntikwona maana ma kiama kubarasimithia, lakini gatwetere itua ria returning officer, na kethira arombi iti babu bagwatanire rukiri, kethira batiitigania na buria returning officer akauga, ibarete appeal kiri kiama, bakathikirua, na kamiti cia kiama iririo igatua itua riria riagirite.